Mehteh mehgah i huan tak ciangin ah koici huan ding cih en suk dih ni. Nambat khatna ah i huan ma-in ah ei i cinsa i huan panin ah i lawhtawm anteh hileh hoih pen hi. Mehteh mehgah kizuakna panin ah i lei ahi a le zong i lei ni pen a lawh ni hi dinga a vulsa hi lo ding, tua hileh hoih pen hi. Nambat nihna ah tua mehteh mehgah pen diahdiah lo dinga manlang taka sil ding. Tua khit ciangin ah a tui keusak loin ah tua a tui om lai mahin ah a har ah om dingin ah i huan ding na munah i kan dinga le kang pah, ahih kei leh i huan dinga le huan pah cih pen a manlanga i sep ding thupi ding hi. Nambat thumna ah a zenzen in ah tua na mehteh mehgah pen na huan pah a na nek pah kei dinga le a votna mun, a mialna mun, tua munah koih ding pen hoih hi. A mialna mun i cih tak ciangin ah khuavakna i koihkoih tak ciangin ah tua i tunga a om vitamin pen bei thei hi ci hi. Tua mehteh mehgah in ah oxygen tawh direct in ah a kimuh tak ciangin ah ama tunga om dat pen bei in ah i nek hangin ah a ne bek hi in ah vitamin om nawn lo hi. Tua ciangin ah na nek pah loh ding mehteh mehgah ahi a leh malsa ahih kei leh atsa in ah koih kei lecin hoih zaw hi. Tuikhal beel sungah, yikhe tita sungah koih ding bang na hi a leh malsa in na koih sangin ah mal loin ama dandanin koih lecin hoih zaw hi. Nambat lina ah tui diahna tawh kisai tawm khat gen ni. Mehteh mehgah anteh bang phadiak pen i huan ding ciangin ah tui tawh sawtpi i diah pen dat pe in ah a limna om lo hi lo, a tungah a om vitamin pen a om ding zah om nawn lo hi. Tua ciangin ah anteh i huan tak ciangin ah minsak diadua loin ah a hih thei a leh minute 4 ciangciang bang huan leng pen a kine thei hi ta lel hi. Sawtpi tak huan in ah i minsak diadua ciangin ah tua sunga om tattuh dat pen 20 yakhainung pen kiamsak hi. Tua ahih manin ah anteh na huan ciang, na kan ciangin ah min mahmah sak cih bang hi loin ah minute 4 panin ah minute 10 hi peuh le pen a kine thei ciang hi in ah tua pen a hoih penpen ahi hi. Nambat ngana ah a hawng kheh nam tawh kisai pen gen suk in ahi lehang, a hawng i kheh khit tak ciangin ah i nek pah pen hoih in ah hawng khehsa i koih, a hawng kheh theih namte pen sawtpi i koih tak ciangin ah ama tunga om vitamin kiamsak hi. Singgah nam khat i nek ding tak ciangin ah a hawng i kheh pen, tua a hawng sungah a om tattuh dat pen sawtpi khehsa in i koih tak ciangin ah om zo nawn lo hi. Gentehna in ah vitamin C a nei singgah khat pen oxygen tawh thihtuih muh a tam tak ciangin ah tua vitamin C dat a omna panin ah om zo nawn lo in ah tua i nekna hangin ah bangmah a phattuamna om khol lo thei hi. A hawng khauh mahmah, nek pah theih loh, sawtpi tak buaipih kul cih dante ahi kei buanga leh nek tawm ding, mal tawm, nek tawm ding, kheh tawm, nek tawm ding, lo tawm cih pen a hoih penpen ahi hi. Tua ahih manin ah a nam gukna le a tawpna bang gen nuam i hi hiam cih leh, anteh i huan ciang, singgah i nek ciangin ah i pum sungah a kisam i cidam nadingin ah a ne a dawn i hih mah bangin ah amau tunga om datte pen a hunhun in ah i nek theih ding le a hunhun in ah i ngah theih nadingin ah inn nupite diakdiak in ah hih pen i gelsiam ding kisam mahmah hi.